nigo tokuringa serikali ya kaunti ya Kisii nigasabirwe ko bakana bakoreri bobo chenu bebinyoro bamanyikanete buna community health promoters kwana chinga kibalenge ase ebirero ase nsemo yeri bate omobera ime ya Kenya barayini waikira ana ase nsemo yini waganiri abakori imirimo abo baguchibas chiabo na se egeka kimya kebere bono iga batarakanwa oyoraete okwanoko gakorunga George Bibao Yoromo MCA omukoro ward ya Bokimonge muri kyomonebe kyombe gya Kupet ase county ya Kisii Joseph Abincha naboigo ase nsemeyo arweto gukurerwa okonene guchiase chinsagia choburindi korenda buno musakito Gilbert Kobe autamanya Ikuru asensemo y'ebunge ya Machoge bwa Burawu abaikirana ase biruru byarenga asensemo ya Libate alia omobera Kenya ime ya Kenya sub county igobe sokya nase okolerera gotakorekana buya gusogota gwa ebitoki bisaine bali bakorega asi ya community health promoter ukwana samatangayo yokabero mu MCA bwe ward ya Bokimonge George Bibao ni gatebire muna kinga kye serikali nene ya Karule kibese gutyase abakoreri emirimo abo bono egasi nigo yatirire county sogo konya abo omongo market ke mundo nuwa igalenge health promoter national government ko bakale stipend bono government yana ko bakana for 2 years igo omolishimwa kumurali ni matero ngani ayo mulagitari tukuma zimbahati akane community health promoters una national government ko bakana ni gaorokyo utesanika kwaye igoro yekibese kujogana kuba chikurwa ase county ya Kisii kurwa Bosongo kinga kibese gitakire konyara kuba chikurwe gwa cheika ase sub county au muna Kenya elichanya kuba chiko koremeremo ase kinyagitari ecyanya kuba chikobekwa ase birengo byogocha agotenerwa boronge special ase amangana ya health facility improvement fund Tia gitari cheito aba chairman kwa division katia uchinguru tia mbele tia gitari na tia gitari kwa yas tia zaliwa haki kwa nyamozongo tia jikaunti ya kaunti kwa yas Murikyo monene we ekyombekeria kyabani we secondary yani Kupeta Joseph Abincha anyara ko bagagote abuna amatemu kagenderete kisemi na cyo ekirenge kinene gigo konya boroki waitugo kimotuga iga ya kabere bateri na matemu ya alemani ya kisena aya grade 6 next week ya enero abayigo baito kamoja koira wana baito grade 10 next for consultation ewenelete mo batafanya wana mwanzili wana baito wherever we want them to go ya magana semi it is what kana bakonya igoro ya matemu aya secondary yakushikonyana kubaga guchaka nigo Abincha rule a warning ucyase abateneri bali abachikolenda matemu ayina mona abasigari igorunga no bagocha andake bachakia obututukanu boyirira oyibwaba nagose ekikyaro takana muna no boyibi matemu ake sekero yochaka the bobori bali security apparatus. This time round, we want to give them a warning. Yagera, na realize that those are the people who are going to manage the recommendations. But we think that tomorrow, whether I'm suffering by bonds, abana by the environment area, bakora matemu, baete, yagera wangu wita abana mira wangu. So ndani, tobanta bele bonds, tobanta bele mayon bonds. Nigaideli bageliga kubasaba abari mu bonsi kurwase county ya Kisii kumwa entunde yende aso kubagambira muno muri kyo munne we kyombe gya Kupet Ndio mubwatane omusamo njo patene ambrela yemwe segere gaze ko bambale county yiba ko basaberana momba ndisiziye mutwa nene abanyango rwandi buganaya abantu bamizo nabasabira amasaho ya magana cyanta namakongo kuzo ndariyo Bora kira moi pombandesia abantu barwatisi we need you today we also need us tomorrow nararenge ase amatanga ayo anyara ko bagagukiranwa n'abarayi aho ari asensemo yo mobera libate ensemo yo buge Machoge Burabu county ya Kisii ngori batirege tembe amari taneje Gilbert Kobi